Abamenyi ba ensemo ya Bunyandika location ya Emesa nigo bono bamuganirie omunyakonda oyo ebetega kwewa ekonda yokobeka omulero ase chinseme kyo goikirania emirimo yaye nigo bamochirie omunyakonda oyo obetega korwasayo egeka gose emyaka 3 bono na gotiga omuroberi oyo gokwamete nabona nigo baganirie ekiombe gia KPLC kobakonya asokumanya buna naseki omuroberi oyo otaraba kogokorwa askeria barerire na otabuna babeire asegesunte asegeka muriketo Brighton Makori norboti urwasobwikiranu abanyakenyoro bekenyoro kya Bunyandika ekigotoka sublocation Emesa bojiburabu ward machoge burabu county ya Kisii nigobono bare asegesunte anene Kristo madagete kobekwa senseme yikolende chingoro chigakunywa nimete kobekunse kolende kwikabono mbarara kendi gyonsikenya kya koru ase ensemeyo asengenjo chibese serikali ne yakane to mayene ingikeragira to bomosunte ime no morere serikali yatwakanire chibese igo tware goteba buyaiga tobwaterio morero oyo tororere ekiagere nyasaye ganchire stima yachire paka ama tobwaterio morero itororere ekiagere serikali to ne yakane chibese nabone gesire na sabene timoisonde ngo sinya jingo timbwati amabuta ansi mnabana mabuta yetaye gakinete ndara tokurga mapema bwana korode kabiriti ngwa kaye kabiriti ga ara mapema bana mbere ko manya tingo msa 11 tingo mwana mwaki igonga twaralire go baka mambia ntokanye mambia bakwana negetaseni Candice TV no banyali bakobori mwe musibwe wodi eyo amono mochumbe bwebunge ya machoge barabu okwene kiunango bakonya bali na konya orestima ase ensemeyo barongo omwempi oito igamanye tegenteke ntura konyeka igo tokubwata tuyirie transformance na limura amanyekero monta tatwara muriro abana baito basomire mugatungaina ngebintu byakire gora machine abana basomere twagora machine igo chiro nyomba chitoi chirabu tobu chiro abana bali konyara gwa access computer chiro abana bali konyara gwa access muriro intubono tukumetiga mugocha kutungaina mwatorendere ibintu bako totono ni chiposti nane mwachira Kenya bawe ya busungu iyete nenerete inkieka orego to ni merobiri ya serikali tigeto tebi ikina kitoka ne tiato tebi onye tete kitiko tokorera tumanyere ngaki yangire kokora yangire gotokorera wana mwangire kwa ngomoro no na uko ira maiso timbwati ke ngo chikorige riga ndano rutudu omwana ungwasi bwa kaya magutari magutateyo kene keyo yende kamisi ari iko ngo chinageria kagenda na teyo mwana utakogerera dada ya kingo cyari ngo kiriyari ya kibano bakimba boko kaimo ya ukima toko ruwa dada naye bana kwa cheto watu amore Charles Mbaka noyomo wamenya buyo watabuna kendenge getakiri gutanga estime yigwoka gosikobekwa ase ensemo eyo tindo che sababu ngane rororo agakogera ekero muriro wakanirwe kindi nke yogwende gotenenia inkwaya na akorete batebete nga ng'omusubati oyo etwe contract yeye nigachiete akabata kole miti kibesa gokia se KRA ekabanga accumulate that's ekine kigeno igwete boigo nigo baganirie kwererwa korwa ase bali batenene tomorero ase county Kisii inkekogera umuriro yotarabeku ase ensemo eyo ndota kumanyanga inkigekogera project yeye yabeta abandoned igente gekogera bono tokoimokerera iguru tumanyite umuriro no akanire nande ebintu ebindi yakete bikabeku ebindi ense bike byakete inkigekogera umuriro ikorwe obisi yiyete neto umuriro yetari gokora ke ebe follow up kiatari abantu abakoimoka bagende ko gotega contract ngangwa akorete gasi asensemo ya Kenya Power nigo yaterena bono bairiri nganelio na gochikumanyana barabi baetwe emirimo yokobeka estima ase ensemo eyo ibono na bibirero byabamenyi abukorwa ase ensemo yabo chiburabu ase bano baborire bune estimisi kobekwa ase ensemo eyo nigera chikobakonya ase amagendero au ase ensemo eyo ngoribotiri getaseni Candice TV korwa ase bunge machoge burabu redariane Brighton Makori Myamono muriketo Brighton Makori ase oroboti ururikiranu